watwi bo khokha. Tabuk bai khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sa somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok khlainai hai khe ba nini no je wng khlai phai ang no sini. Abo to srai srai saimano tei sab sama to bo sini ma to kwrwi. Horo boro sab sini sanai chwng tabuk. Hwnkhe CC camera buduk borok ulok di phai borok khaisika. O bo tei rasui sika i yang ro. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari no tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina kono bokhok ka o scooty bo. Sesa kwlangkha jotono. Omo hai tako. Tai tai ang bisi ko iko. Potre por manai to onek chikon ni kabo tai sailak to. Omo hai khlai kha. Kok kwrwi. Borokno belai hambai omo hai khai borok jodi no Tripura hani bukung barok problem solve khai to kaham kok se. Omtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang aboni twi ani kunu dukho kwrwi. Borok kok khai jorao no kok sawano, tai kaisa upor wala srishti korta jodi tongkha hwnkhe bono bichar khlaiano. Borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham thaima kaham manai, hai khaima kaham manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi dui bar khlaima pore Pradyot Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media te dia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngko wngko. Hwnkhe nwng tai khlai rwliya ang samani. Jotoni khlai khe to abo khlai rwliya ang samani ko prai 2 bosor moto. Khlai rwya bono khlai rwkha bo to ang sai mano. Tipra Mothani hoite no khlaijago tei kebo kwrwi ani satro. Je tini khlai paimani koita somoni hai koita jora rogo khlai paikha nang? Eko 7:30 tei 7:30 o. Hwnkhe tini uro meeting tong phungkho o. Tingtang bo jaga bo tonglai pho meeting. Tini aro meeting wngkha khna. Hwnkhe abo pore sabai tablai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tong. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi sai lab kwrwi. Ha, tamni hwnkhe chini borok tabuk joto mano, chwng bai chwng khai to sai lai tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Age bo haino system, tabuk o system o tongthako. Hwnkhe abo bai tamo sanai tongba. Tabuk to khaijaknai kisu kwrwi. Je khaikha khlaithun o kwrwi. Upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok to obo tabuk kwtal ya. Agir bo juge juge CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni himlaijak kha, a samore chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijakna jaga se kwrwi chini borok. Na twiyo thani, na horo thanani hima hai se tong, habung thanamani. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no o jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhungni borok no sir? Abo ayang o chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dudum badam wngwi sijao. Hwnkhe sijak ang sai mankha is. Mo borok se phaikha nangkha, nolokha khna gari thup thap bokong rok. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khlaijak borok bai swbai borok kha, iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe waisa bai khe iko engo bo boundary engo borok swbai kha. Omo hai toko. Khe abo hai khe no swbai khe hap kha tei tamo tongba. Tai oboni bade kuno nono je majra je kena, oboni bade tai kena to tei tamo oro to bektigoto sin tam kena. Kena to sin borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tei sana kok kwrwi. Tam tei kena hwnkhe partigoto, noitigoto jekono aini kok saphano, kaham saphano, haiya buji sinai. Tabuk jekono party jodi no khai tongkha khe powerful wngkha khe o powerful party rok borok jekhe boni misuse power khlai abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se bujago choli tongo. Abo hai ta. Tapsa jora nwng kono police rokno information khainai khe Na police to anmung gari suka major bokhok jama tabuk police rok phai thamai khe norok khaima swkang karon omo jodi no insurance claim khaina khe to police rok bai wngno nangnai bole. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba kotha, ano sondeho kono proshno kwrwi ang sakha. Tani sondeho khlainani. Hwnkhe o borok obo hai khe bokhok lama paikha tei tamo tamo borok. Sir, khoroksa khoroknwi no nuda nuklangkha, sab sabo koijon rok phaina ma khe khaikha. Abo chwng nok bising tongo tabuk sasnai, chwng tala tuluri kwchang kwchang tongo. Amo hai ta. Abo nini uansukmung tamo te yapri sejang abo twi? Ani tamo yapri sejang tongo abo twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokthok laio, kok kwrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o tublai khlaina naio. Bwswk se chini hao. Ta kaisa khwnamani, je gas cylinder khokjago hwnmani omo bwswk rok twi wngkha. Gas cylinder thaisa khoda khokha na, khoda khoi abla naiwi ani khitar kalangkha khana phung nai mana gwnai bwle thaisa buksa oro. Tobo thaisa kwrwi ta na? Kwrwi aswk se. Abono khogorok borok ta cylinder twlangnai. Ang je buji mankha cylinder bai rok khitar twlangkha. Manai rok bai bokhogwi ba borok rok. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hinwi? No, Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, phone bai kwbangma rijak, ang tha number sep tongo. Sir, kubun borok phano wngwi man da abo? Kubuni borok bo te, tei kubuni tan bai khaijaknai borok. Sir, Tipra Motha no khai na, sir? Tipra Motha bo to age Pradyot swkang duibar khaima pran ring na sai doba. Nwng ani birodhi kok sali ang tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagiri kha tabo tabo. Abo sai man tei disin tong. Bo kami bo khorsa sa? Ha? Bo kami? Moda, mo khe Balaram Chaudhary Para. PS khe? PS wngkha Lephunga.